Kechengsi media ik atum aphan akero pilo. Pini arni kangsam apor tongsekot pen nelitum labangso pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lahenlo. Je kedamtang tarik 10 arni nelitum PGR VGR pu amen pen Karbi akachesong lapen Karbi amethang akhei aphan kacherai pu amen pen nelitum labangso kachesong longdunlo. Bonta nelitum kedam un ahut ke nelitum kecheng pen adap pen ha anerlo an setame nelitum thang akesung ave lapen tovar soding setame nelitum thangta government abostu mate ne dukan daro bojar kadokave along setame nelitum ke thangta pasung ponpe kedam un ahut setame. Setame haladak methang ahemtun, methang Karbi Anglong District Council pu ke lake kadokave juk a-Karbi ta ilitum Karbi an ke chechinilo, methang ahemtunlo. Haladak kepale damji ahut abang nelitum aphan pi athe kopi aja pensi nelitum aphan nangpadam longledet ma, labang nelitum ning dukpiklo. Lasi halabangso kedamji un ahut nelitum aphan nangpadam longle, nelitum aphan nangpatengkheng pen ajok nelitum nimsopimar, matangte Karbi nimsopimar atum ke penang an areng solo, ik atum ta chiklemar atum ta penang an areng solo. To hereng kesong bong setame do tahai po. Kopine kechokche do le putangte, oi phi setame hala so-arlo a-police atum dokok, so-arlo atum aphan keraidunji atum dokok setame so-arlo aphan ke kaibong anta pipe alangtum ke ariang sengse nangchejok un virvarsi abang ke lapu nangjui un chotchot. Setame sopinso police atum so-arlo aphan ketheng. Ajamborong hiar ingsek dakdak, ape ri lapu ingsek un dakdak, labang ke nelitum ning dukpiklo. Pi apot ma le putangte nelitum abang ke isi ke ning chethelo je kedamtang non het jong nelitum aphan DC setame so Karbi, Karbi Anglong DC setame so-arlo si nelitum aphan nepilo. Labang nelitum ko-an nening arong, ko-an ne nelitum kachehok methang so-arlo aphan neraidunpo pu pen. Nelitum ko-an ne alangphan manpeng pen nelitum chehokpiklo. Setame pi apotsi pini nelitum laso akesung pho nangkok abang ke lake nelitum chini ingtungduk. Alanglitum so-arlo aphan ke DC pulote isi jakong kethe abanglo. Inut jakong kethe abang pu so-arlo atum aphan nelitum aphan nangparaidun un. Setame sopinso police atum abangsi so-arlo aphan ketheng. Alangtum hala SP abang anta ko-an ne blank fire ke-ap. Lake SP masi thurplut pensi nelitum theklong lorlo, mek ahini angdenlo, theklong longlo, blank fire kepa-ap. Pini alanglitum abangsi nelitum aphan nangkatengkheng. Pini chainong chainang jontu jonvar asonsi nelitum aphan nangkevi. Labang nelitum ning dukpik, methang arong, methang arit, methang ahem alongsi, methang atum avi kebu nang, emek kedo nang, ereng keso nang, lake nelitum ning dukpik. Lapusi prapjin pen la non kedobom a-SP, matangte la non government kecharibom laso kedo a-police ketot prong an ke prapjin pen labangso adim lapen nelitum Karbi Anglong pen varvek nangji, adim terekvek nangji pusi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum, Bokajan District Committee pen ke nelitum kechiningri parpiklo, lapen nelitum kesodak pen labangso aphuthak ke nelitum othippo. Lasi non kedamtang nelitum kesung nang ko-anlo ne abang ke lake nelitum akai along ke tengne un-elo, athe sopinso atum aphan ke, sopinso atum ke so-arlo aphan ketheng. So-arlo police dokok ta nelitum aphan sopinso atum si nangpatheng. La konat aron ma, la kopi an ajakong ma. Nelitum haladak kedam ke nelitum ke kopilo, kuno pak chinjor thangta ave nelitum ke. Nelitum kelong kedo ke la memorandum alo ipakvet. Nelitum methang ahem, matangte Karbi ahemtunlo, ladak ke Karbi atum kecho kedam nangji, kachohang pen danglok pirthe, setame isi ning kethe ahemtun along kedam kepaleji ahut aphan ke nelitum aphan la memorandum alo ipakvet anta nelitum aphan nangpale longle si a-gate pen nangketheng phelok. Labang nelitum ning dukpiklo. SP amethang masi lapu-an hele amu kepangjar pulote nelitum ko-ansi ning dukdelang ma. Lasi non jasemet kachiningrilo, prapjin pen labangso non kedobom a-SP, non kedobom a-police an ke laba Karbi Anglong angkang pen terekvek nangji pusi nelitum ahin pen pachiningri pathikthiplo. Beti Bachao, Beti Padhao pu laso. Ako non, nangtum labangso kachesong le, ke PGR, VGR alam hang kachesonglo, tangte non ke labangso memorandum ta ahokpet pen pilongledetlo. Labang ke Bilang arni kopipi kachesong dengponji lang, nanglitum mohila asong pen kopipi along cherapdunji laso kepachunji aphan. Labang ke Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi. Matangte nelitum pini kachesong so-arlo det pu kalilo lake. Ilitum Karbi pu avi kedo atum, Karbi pu atum an ke ilitum ke labangso kachesong methang alongri long nangji lapen methang adim chedolong nangji pu abangke lake nelitum laso arlo asong atum ke arni ke-ongtik pen ta nelitum ke mo mentune sitame laso kachesong abang eteng nenelo, nelitum ke iphi kechiruiji kalilo, lapen kadokave Karbi Anglong arat, Karbi avi kedo atum an abangke laso kachesong aphan ke tengne nangnelo, aphrang vang nangpo, arjap nangpo pusi nelitum ahin abangke pudamji. Mane la party si laso kachesong ahut kongdung atum areng ahuso lo, kongdung atum ape ari chingsek nanglo, asender kong kangbo atum dopiklo, tangte laso along CEM aphi an vanglo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM kopilo labangso amei along kachechak pon, labangso along pathan ponji ma? Lake alangli vang ke vanglo, vang sitame ladak vang pen kopisi, Tuliram Ronghang murdabad, Amarsing Tisso murdabad, Amarsing Tisso go back, Tuliram Ronghang go back pu kopisi nangtum nephan nangpulo. Netum ta Karbi ke, ne ta Karbi ke pulo. Alangliphan le pupe pude nelitum komatsi pupo, alanglisi nangkachiri ke. Karbi Anglong chari un, chari thek pusi alangli nangcharilo ke. Apotsi nelitum ta ning kethe ko-an pen ning thelo, ning aronglo, alangli nangcharilo. Neli ilitumsi kepabat mati. Alangliphan sitame pini arleng kethe CEM nangmandet pusitame Karbi Anglong arat si alangphan CEM pamanlo, nelitum ta ning thelo, alangliphan le pupe, alangliphan le pudamde, pute alangli keklemji abang klemkledet apotsi lake nelitum ke pu nangkoklo. Amarsing Tisso go back, Tuliram Ronghang go back puta nelitum ke hang nangkoklo. Alangli haladak kevang ahut abangke nephan lapu nangpudet pusi alang abang kaning kithi. Lalo. Eviction alamthe kopisi than kanglo? La eviction alamthe kethan tekang abangke neke mantune pen ta neke klemvekji klempo pusi pubom. Pu anvetlo neke arni ke-ong pen ta klemkle pu neke Tuliram Ronghang ke neke pulongle pinlang, neke klemvekji pusi pukok. Anke klemvekji pusitame chunchedet apotsi Karbi Anglong arat ke ningso nangkoklo, ining oi nangkoklo. আমি 6 তাৰিখে ডিফু মিটিং গৈছিলোঁ আমাৰ অমেন জাষ্টি বোকাজান ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা, আৰু আমাক ডিফুত ইমান গণ্ডগোল কৰিলে আৰু ইমান হুলস্থুল হৈছে আৰু আমাক ইমান অপমান কৰিছে আৰু আমি ভবা নাছিলোঁ আমাক ইমান অপমান কৰিব বুলি কৈ পেলাই। তথাপিওতো আমাক এনেকুৱা অপমান কৰিব নালাগিছিলে। কেলে মানে তাত লেডিজ পুলিচ আছে আৰু ইমান লেডিজ পুলিচ থাকোঁতেও এটা হাতত লাখুটি নাই, কাৰো হাতত এটা লাখুটি নাই আৰু তথাপিও আমাক ইমানেই অপমান কৰিছে। কিন্তু আমাক এনেকুৱা অপমান কৰিব নালাগিছিলে। কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কিবা আমাৰ EM নাই নেকি বা CM নাই নেকি আমাৰ? আমাক এনেকুৱা কৰিব নালাগে। আৰু কিহৰ কাৰণে আমাক এনেকুৱা কৰিছে? আমিতো ইমান মন দুখ লাগিছে আৰু আমি ইমান মহিলা কমিটিবিলাক আমি গৈছোঁ আৰু আমাক এনেকুৱা ধৰণৰ ব্যৱহাৰ কৰিছে, এনেকুৱা আমাক কৰিব নালাগিছিলে। কিবা কেলে আমাক এনেকুৱা কৰিছে, কি কাৰণে কৰিছে এনেকুৱা, আমি এইটো বুজা নাই। কিন্তু আমাক যি আন্দোলন কাৰণে আমি 6 তাৰিখে মিটিঙত গৈছিলোঁ আৰু তথাপিও আমাক মানুহৰ দৰে তেওঁবিলাকে আমাক ব্যৱহাৰ কৰা নাই। কিহৰ কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰা নাই আমি নাজানো, কিন্তু এইটো আমাক কিন্তু এইটো উত্তৰ দিব লাগিব আৰু আমাক ক'ব লাগিব। মই ইমানতে এই বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ।